sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. May samanan na naimbag, naragsak kan na bendisyon nga aldaw kada kayo amin patgan mi adumdumngag. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Sapay kuma, tadda kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan tiing kay panagdangdangag sa dinuman a lugar ti ayan nyo ita. Doble a panagannad kuma kakabsat, nang runa ita at tiyempo ti panagtutudo. Adu dagiti layos ken panagregaay ti daga nga intay mapaspasaran. Ni Apo Dios ti adda amang tarabay iti tunggal maysa kadatayo. Ti pakasaritaan nga intay drama ita ket nagapo ken ipagayam tayo a Miguel. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, pasensya kalakuman dito'y nagulo a surat ko. Sikala ko man ti makaammo amang yornos para iti pannakaidrama na. Siak ni Miguel, tubuak ti Mountain Province. At datay pagsasao iti Tagalog ako nanakat, libre lang mangarap. 1. Pudno a libre laang ti agarapaap. Ngem no pasig nga arapaap laang ti addaken ka, nga awan mo't aksyon mo, saan kanto nga agbaligi iti biag. Ketapno nalawag ti amin, palubusan nakman amang isalaysay, no apay anakunak ti kastoy. Kastoy man ti pakabuklan na. Ha? Adang result ti licensure exam dagiti teachers. Ay na, sapay ko ma, tandamot tanagan ko. Sikan ti makamo, Diyos ko. Sapay ko mata nakapasaak mata. Sapay ko maapo. Biro ka kinagan ko iti listahan. Ay, nakauli magkamoy di Tan Miguel. Nanda ka din resulta ti examination, Mau. Ay, kuha tatang. Kita pa lang iti listahan. Ay, apaw, amangan mo di ka mo nakapasa. Letter F. Flores. Mayra Flores. Melvin Flores. Clara Flores. Anyang anak ka, adaragan, Mau. Ay, awan lot tatata. Sa anak man anak kapasa. Ay na, saan ka manun, anak kapasa? Sa nabali nanang, at dapay mo't next year. Kunakun kita saan ka manun, ama kapasa? Kat no may katlo daytan a panag-exam mo. No apay mo't ngamin nga aging gaita. Kat saan mo pa'y laang ama ipasapasa dayta nga eksaminasyon. Kita ang dagiti kakasinsin mo. Lisensyado da aminon a maestro kan maestra. Si kalaangan tisan. Nanang? Ay na, husto ka din ay tanbakay. Nakapikpik sa matang iwa, Mau. Kasla da iti bangir abantay ti kasarsaritam. Awanon, si kalaangan tinabat-batay. Kanayon ka na akutate. Ay na, awan mo, Miguel. Sa nabali? May katlo pa lang mo't da ito eh. Ay, sasapaw. Apay, mamin ano ka kumaaya nga agtek iti eksaminasyon? Mamin sa nga pulaw? Aging kat makapasak, ananang. Ay na anak ko,
agsaysayang kalaang iti kwarta. Saan kan tumulaang ang makapasa? Musto ka di day tambakay. Ay, sos Mario Jose! Inga ka manganan, Miguel. Di kan sapay nangal daw ka po iti panangururay mo iti resulta ti examaw. Ingkan iti kusina. Siya kaunti makaamo ka ni nanang mau. Pakikatangan nyo langan ni Ches kay tikas ti alibro. Iti kasta, mabasa na dagiti surok ken kuana. Sakbay ti panagsublik manan inton umay a Domingo. Sige, Miguel. Ibagak day ta iti asawak. Sige, ma'am. Ayun kayam. Pasensya ka nuwan. Agam, mabalin ka din nga inton umay abulan langan ti panangted ko iti bayad ko kan ka. Ha? Ado nga min tinaggastusak ita abulan. Iso nagkurang ti budget me. Bali, 2 bulan ng ti utang ko kan ka. Pasensya kan, Miguel Kasapulan mo't ngamin ni Jessica ti tutor. Okay lang, ma'am. Sige, uray inton umay abulan ton ti panangted yu iti bayad yu kanyak. Talaga? Wan, ma'am. Awan parikot kanyak. Okay lang. Ay na, agyaman ako unay, Miguel. Awan nyaman na, ma'am. Ay, gayam. Kumusta nga iti resulta ti eksaminasyon mo? Nakapasakan? Licensed teacher ka din? Saan pa nga rod, ma'am? Sa anak man na nakapasa. Ay na, imbaglaangan. Anya? Ay pasensya kan, Miguel. Pampanunutak lang amin ti anak ko. Ang mga no saan kanton nga umay dito'y balay no makapasakan iti board exam. Ha? Ay, awan nga minan mabiro ka magisuro ka ni Jessica. Iso pa nga asim ka di taanusam asuruan ti anak ko, Miguel. Anya kay Miguel, awan ka di manan maited mo pag-ambag para kadagiti mabayadan a bills dito'y balay itaabulan? Manang, pasensya ka pa lang. Saan pa nga na nagbayad ti parent ti sursurwak nga ubing? Ay, unay kan, Miguel. Anya kay ngamin tinamnamaam iti day ta klasin ti trabaho. Pachutor-chutor ka. Nga may samat nga ubing ti sursurwam. Agbirok ka ngamin ti daduma surwam Agbirbiro kakmad. Iso na lang ta manginaanda ka no. Ay, ti kunamkit day, nakapoy ti panunot mo. Ti ka ba alam lang asuruan kat dagiti adda iti nababa nga average. Saan mo akabailan nga i-handle dagiti baknang kanalaing nga estudyante? Manang? Manumatan atawon tinapalabas manipod nag-graduate ka. Ngam, awang mo napintas sa trabaho. Aging gay tangadan asawa ken anak ko. Siyak pay lang ti aggasgastos dito'y balay. Pasensya ka na talaga, manang. Pasensya? Apay may bayad aya iti kuryente day ta pasensya. May luto ka di day ta pasensya, Miguel. Kasla mayat ti Aldo mo ita anak kaw. Launa yata tan. Amuyo ka din o apay? Apay? Adda ba nga estudyante tatang? Ay nasaya nga ron no kasta anak kaw. Pagyamanan ta iti Diyos day ta. Una tang, urekas ka sano, manayunan mo ti birok ko. Una. Aywan kayam tatang. Apay? Inlutuan kayo na iti pagarmusaran nyo. Nakalinis, kaya nakalabaak mo ten. Day tapay lang ti mabalin ko nga itulong ka na kayo tatang. Ti agluto, aglaba, kan aglinis dito balay. Di mo lalangan na kita abambana aganak kaw. Dakil day ta na may tultulong mo dito'y balay. Kan may sa nariga na kita trabaho. Ay, masinsyam lang ko man ni nanang mo kan ni manang mo. No, andasan na nasayat ngay bagbagadakan ka. Di mo latay kaskasaw. Di ka kumagimulmula iti sakit tinakam, wain. Wain tatang. Aklunag ang masaksakit anak. Ngan pudno matibagbagada. Maawatak mat kat di na. Ngamin, nasyak mat kada iti sitwasyon da. Sigurado akas diya matibagak. Ay, no siyak lamay sa. Maragsa ka na ka makakit-kita kan kang agsalsalukag. Uray basit-basit lang, ti masusuil daw. Basta da.
Tatang, Gaget, ti kasapulan, panaganos, ken panagsalukag. Ay, agtalag ka iti bagay, ken nagtalag ka iti kabailam. Patsag, adumteng to ti gundaway nga apitem dagiti nasayaat ngay mulam. Kang runan iti amin, di mo liwliwayan ti kumararag iti namarswa. Tawatag ti panarapay na, tamok adi nakabaybayan anak kao. Sa dino ti ayan ni Miguel, Suto. Nasa aparimwar, apay. Napananda ka na. Ada ka no barong estudyante na. Nasa aparimwar ata dua abalay ti papanan na ita. Ay na, agsaysayang laeng iti oras di anak mo. Agbambannog laeng iti kasjay ngar aramiden na. Awan la di mo dildilawan bakay. Bayam ka di anak ta. Isaw ti ayan ti ragsak na. Isaw di mo mampakibibiyangan ngamin. Tawam mararamiden na maday. Aramiden na mit amin akabailan na. Tapno makatulong dito'y balay. Ay, nagpadaan nyo lang agama. Awan pa'y matmbako na, diskarte yo iti biyag. Noan niya ti adda, isolatan. Ay, sos Mariusay, agama kayo at talaga. Ha? Kahit pudno maut sana ya. Wenag. No isuti ko nam di isaw. Kaano akpay ayaan na nga bak kontraken ka. Anya nga raw no talaga akasta ti panangkitam kada kamay. Iso ano isaw? Kunak manoy din nalaka tutor ti anak ko kat ngumato ti grado na. Nga maging gayta kat kutit mutlat ta. Araramidem ka di anasaya ti trabaho, ha? ay, Ha? sir, ay, pasensya kayo, sir. Sorry, di kayo madanagan. Aramida kami nakabalak amang isuro iti anak yo. Nasaysayat sa langin amang biro kak iti sabali at tutor. Saan, sir? O sige, uray sa andak pa lang nga bayadan. Aging gaasaan ang umato ti grado na. Sigurado nga improve ti performance na iti klase na. Tano saan? Promise, sir. Aramida kami nakabalak tapno maisurok ti anak yo. Ipasigurado kada kayo ang umatuntun ti grado ti anak yo. Imbagam dayta. Well, sir. Sigurado laeng. Tano saan dakas ka kanya? Anya dagitoy apapapail, Miguel. Apay nga agkaiwarada dito'y silid mo. Bayan nyo lang di tananang. Di disturbuan tamadamati pa nagripasok. Ag-examine ka manan. Wala nang. Ay na, no siyak tisika. Agbiro kaklaangan iti sabali at trabahaw. Apay nga min aya, akay kayat mo ti mangisuro. Kat no kaslawan mo't maad-adal dagiti estudyante manipod kang ka. Nanang, amuyo mo't nga ubingak palaeng arapaap kung ti agbalin ang maestro. Masapol nga agbalin na kalisensyado. Iti kasta, adamot may pagpanakkel ko. Ay na, jak amukan ka, Miguel. No saan ka pa'y laeng amakapasa iti dayta eksaminasyon itatawan. Ay saus, agpanunot ka na nakaw. 35 maun. Ngam ni manang mo pa'y laeng aparte manggasgastos kan ka. 35 anyos kan. Ngam awan pa'y nadanon kan napanaknakam iti biyag. Awan pa'y naragpat mo kadag iti arapaap mo. Ay, awan pa'y Apolos, Miguel. Pasensya kayo, no daytoy pa lang timaytad ko kada kayo, nanang. Nagbayad ak ngamin iti tuition dagiti apu ko yung. Iso daytoy lang tinabati a kwarta. Ay napagyaman kit di tanda pa'y laitid mo para kada kami kinitatang yo anak ka. When amuyo mat nga no adda anak kat mang tedak. Ngam no talaga nga awan. Ay kat awan mat ati maitid ko. Imbag lang nga igatang yumot kadagiti masapsapul yu dito'y balay no kasjay ang maibusan kayo. No di mo lang aminan agbirok iti sabali at trabaho jay adem. Mang namnamalatan iti panagtsututor na. Nagbasit mo't nga ron ti sweldo na. Tasaan pa'y mo't anak ka pa sa iti board. Di mat na nayunanan, ti sursuruan na. Ngam saan da pa'y kano ang nagbayad. Ipampaminsandan to ka naun intun umay abulan. Iso nga awan ko kwarta na ultimo pagpliti na kat awan.
An-anusan na ati magmag na amapan iti balay dagiti sursurwan na. Ay, una yun, Jekabsat ko. Ay, nagpadaan da talaga iti amayaw. Nalabas a kinasingpet, iso nga abuswan mo't dagiti daduma. Ala, bayan nyo nanang, kasaritak to ni Miguel. Ay naanak ko, di na kan tumula denggan jay aday. Jay mo kay kaya na ter aramiden na. Sakit isakit mo't jay amayaw, ha, surun kaun. Barang makapasamot tan itatawan. Iti kasta, makastrek matan iti nataltalga da pagtrabahuan na. Sapay kumaa, taipuy-puyatan namat nga agpay so tinagripasaw. Ang het padyang, amangan no saan tumanon ang makapasa. Diyos ko, sikan ti makam mo. Amok at ipagayatam ti matungpal. Sapay ko ma, tadamat kanagan ko karag iti nakapasay ti licensure examination teacher. Miguel, itamaw, darasa man ako. Ay, magagaran akon ang makaamo iti resulta. Mabit lang, tatang. Ay na, saan tumot lang manon ang nakapasa ti anak mo, sutaw. Agtal na ka dita. Di mo dadaalan ti excitement mi nga gama. Ay, ala, biro ka mo. Biro kam ti Flores. Miguel Flores. Ay. Flores, Miguel. Flores, Miguel. Ha? Ang tanagan ko, tatang. Flores, Miguel Flores. Siyak na ito yun. Yes! Yahoo! Ay, Yes! basta, danagan mo na ka. Ay, nasawag na kapasakan. Tatang. Yes! Kita, man. Isurom. Tanay babasit nga mindagita alitra ka dyan mabasa. Tama no. Naglawag ang nakasurot tinakan ko karagitin nakapasa, tatang. Yes! Flores Miguel. Flores Miguel. Ay, huwag agpasaw. Ay, nakablawan ka na ka. Ay, Lolita! Nakapasa ti anak mo! Pudno ka din ay tasutaw. Ay, nakamaw dyan na. Nagbunga mo ilang dagiti nagrigrigata manakaw. Ay, nakapasakan. May sakan anay ang maestraw. Professional kan. Congratulations, Miguel! Sa wakas, naipasamot lang ang ti licensure examination teacher. Nagyamanak, ma'am. Iso na lang tamaladingitan ak. Ngamin, ibati mo ni Cheska. Pasensya kayon, ma'am. Medyo adayo ngamin dito ayan tayo ti universidad a pangisurwak. Iso sigurado kurang ton ti oras ko. Wan nga rod, agam okay laeng. Agyaman nakit di Ngamin, inan-anusam asinurwan ti anak ko. At to'y ti parakan ka. Ha? Anya nga dito, ma'am? Inggatangan ka iti bagbag. Mausar mo daytoy para iti panangisurom iti universidad. Asus, nagtaktak kayo pa lang, ma'am. Ada nga minrakit nila kaiko. Iso nga damot bastit na wadwad na kwartami ita. Talaga para kan kadayta, Miguel. Agyaman ako na, ma'am. Amom, makunak aparabor na katiapo iti pamilyami. Nang runa ka ni Cheska. Ha? Asino nga'y matimangan anos amang isuro iti ubing ngay special? Manmano ti makaanos amang isuro iti maysa nga ubing nga addaan learning deficiency akas iti anak ko. Nagan-anos ka kan nagagagat ka. Tapno lang makasuro ti anak ko. Ita, amunan ti agbasa kan agsurat. Kat gapo amin day taken ka, Sir Miguel. Da kayo mat, ma'am. Da ito ti profesyon ko. Iso ti kinayat ko. Iso nga ramitek nga rod amin nakabaalag tapno masurwak lagi ti estudyante. Ambok nga agbalin ka pagwadan a maestro, Sir Miguel. Kat ulitek man ang ti agyaman kan ka. Tarabayan na kati Diyos kadagiti amin abaligay kan planom iti biyag. At iti bayad ko, Miguel. Ay, Sir Miguel. Ha? Ni Sir Benjamin, mat.
Miguel kunayulat ta kumakanyakon. Ngamin, isumat ni na kay Ruamak. Ay, sana. Rumbang lang nga awagan ka iti, sir. Ngamin, nananay ka na maestro. Lisensyado ka na. Awatom da ito eh. Ha? Nagadun da ito, sir? Awatom kit din. Para kan kaamin da ita. Bilibak ngamin iti kinagagat mo nga umay dito balay. Tapno masurwam ni Brian. Kan maysa. Naibaga ti maestra ti anak ko ang imato ti grado na. Kan kanayon kanon ang makiparparticipate iti klase na. Oh, sir? Malaksit iti dayta, ket naadaan pa'y daytoyon iti confidence. Ket imado ti gagayem na. Oh, maragsakan ang makaamoy ti dayta, sir. Pasensya kan, kadag iti na isawsawan ko iti kalabas, man. Ket agyaman ak unay iti anos ken gaget nga impaay mo para iti anak ko. Agyaman ak iti amin a sakripisyo, tapno umay mo suruan iti inaldaw. Amok nga agbalin ka anasayat ang maestro ka dagiti estudyantem. Ket makunak anagasat da, ngamin, adda maestro akasken ka. Nagpaidu maaragsak tinariknak gapu kadagijay nga imbagbaga dagiti parents dagiti ubing asinurusurwak. Uray makunaan na babalaang ti inalak a kurso wenno profesyon ko, si papan nakkelak amang ibaga anaragsakak noan niya tinaragpat ko ita. Iti agdama ket addaak ita ditoy Thailand nga agi sursuro. Naipasyar ko metten iti naminsan ditoy dagiti dadakkel ko agraman ti kabsat ko. Kasta unay aragsakda ket nagkid daw dametten iti pammakawan kadagiti naibagbagada iti kallabas. Tultulungak mo ti kabsat ko para iti panagadal dagiti dua a kakaanakak. Ket syakon ti mangmangted iti allowance dagiti dadakkel mi. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Miguel. Ken ka pagayam, Miguel. Husto unay ti inbaga ti amam pagayam ko. Agmula ka nga agmula tapno addanto apitam. Ditay ko mamaawanan iti namnama. Ngamin, iti tunggal pan nakaidugmam tayo adagundaway ti ibabangon amang ted iti baro anamnama nga agturong iti napinpintas a masakbayan. Alakastan pagayam, Miguel, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat ditoy programa tayo alagipti na palabas. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisen da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Iti daytoy agundaway, intay ituloy ti may kadwa apaset ti padas ni pagayam tayo nga Eric. Iti umuna apaset, intay na amuan anagayat ni Eric iti may sa abalasang, adi na pay na amamo. Idi naadaan daytoy iti gundaway tapno maamamo na ti babae, dinan pinaluspusan pay ket nagkadwada nga rod iti may sa boarding house, no sa dino ket common ti banyo ken kusina. Dito'y daan nagsininged, aging gaan na bukal ti ayan ayat da. Inaram ni Eric ni Kate, nagayan ayat da iti lasod ti tallo atawan. Kabayatan ti panagadal ni Kate ken panagtrabaho met ni Eric. Napintas wenno naannayas ti nagbalin a relasyon da, aging gaadimteng ti graduation ni Kate. Nagpakada ti balasang agawid pay laang ijay La Union, angam daksang gasat ta saanan a nagsublipay. Malaksid iti dayta,
pinutad na pay amin a komunikasyon da kan ni Eric. Inkarigatan ni Eric nga inaklon tigasat da. Ingaad na tinagadal kat nagturpos. Aging gaan nagabroad. Idinagawid dito'y Pilipinas, di na ninamnama ti panagsabat manan ti dalanda kan ni Kate. Makapagsarita da nga ta kat masungbatan ni Kate dagiti saludsod ni Eric. Hintay nga ro dandanggan ti may kadwa pasat ti padas ngayon patulod ni pagayam tayo nga Eric. Opo, kimarkaro mo ti kinagwapo mon. Dandani di ka na ilasin na, Eric. Ha? Ay, agtal na kay Manong Dario. Di ka madanagan. Uray di mo ibagati kasta. Adda nga adda ti pasalubong mo kanyak. Ay, dahil taman di pasalubong agpaisaw. Eto'y. Talo at t-shirt. Ken, 5 kalugong. Nagadon. Una, imbag lang nga pagsinsin no blatem. Nukas dya mapan kag trabaho. Ay na, agyaman ako na, Eric. Sapay kumatad adupay a blessings ti sumangbay keng ka, ha? Awanan yaman naman ng Dario. Aywan kayam. Di mo't nang rugin ti panagbeng, ha? Intayo man mo't pumasyar decision road. Ay, oo na. Adu manid dagiti tagilahu jay. Adu ti magatgatang. Nudyak agbidawt. Intun o may alawa sa ti Station Road in Blom. Mapantay to man nga road agpasyar inton bigat. Ito'y tirigat na. Nagado ti tao. Ado ti bisita no kastoy a panagbenga. Ay, sagsag dita oy. Sagsag dita. Uwan nga rod. Ado nga agpaiso ti tao. Umay ka man ang Dario. Iti day banda ti pagpwiston ta. Kaslasaan unay nga ado ti tao jay. Uwan nga agpaiso ah. Ay, mapantay jay. Ay, umuna ka ta sumaruno ka. Mabit lang. Apa, Eric? Kasla ni kay tinakita ka magmag na iti bangir. At dan tumot nagbalasin, iso analingdan. Iso adya akong nakita no sabi no tinagturuan na. Ay, sus. Iti kastoy akin na ado ti tao. Nikit pa lang, mati ko naman nakita. Diyak mabalintag bidot manong. Talaga ni kay tinakita. Promise. Suot-suot na pa lang tintad kong escarp kan ko na. Ang mga nukay ingas na lang, mat, Eric. Intaga agbirok iti pangananta. Tanay, mabisina ka. Umay ka na. Si Mangput kagaya man, Eric. Uwan, madam. Hindi pa'y napanalawas. Si Kamat, madam kala, madam kanyak. Di mat kinunak nga awagan naklatan iti anti. Ha? Manipod idinaamwak nga agayan ayat kayon kini Kate. Saan ka nasabsabali kanyak, Eric? Auntie? Naka-move on ka mat siguro, Barok. 5 atawan matan tinapalabas, manipod nagsina kayo. Kinapod nun, auntie. Ado dagiti sa lunsod ko. No kumatanda pangalak iti cellphone number na. O no Facebook account na. Alaak. Ngamin, kaya't ko makasarita ni Kate. No jak agbidtot, nagawid mat ni Kate idinapan alawas. Kat nagdiretso tito'y bagyo. No kasta. Iso nga rod at talaga tinakitak idi kalman i Decision Road. Mabali na kasta. Ti amo kat iti paborito yu a restaurant ti kanayon na papapanan. No kasya nga umay dito'y bagyo. Anya? Kinapudno na. Ni Kate ti akin nakam iti panangisuggest ko iti panagadal mo. Isumat lang tinanggastos iti panagadal mo. Anya? Day tatipod no, Eric. Kasta ti kinapatag mo kankwana. Itayak pa ila dito eh. Agtalo oras ko pa ikit din. Ay, nakado akong itinakapya barako. Gamawan samit mawaray ko. Pinasayat. Inapagpag na pag na ditarwar. Agkita akman iti kumporme amagatang. Sakto manan agsubli dito yung madamdama.
Oy, Eric. Oh, ag-order ka lang, Manong Dario. Di kagdanag, tasyak ni makam mo. Di ko na mo may tag-relax. Nakatutok ka mo iti cellphone mo. Ikaw Manong, birbiro ka nga ti Facebook account ni Kate. Nabiro kam. Awan nga rin, Manong. Panagkunak, saan mo at talaga mabiro kan ti tao nga aglimlemeng. Ha? Ada siguro dakal arason, no apay akilat-latan ti panagpukaw ni Kate. Agpaiso nagpakada, kinuna nang agsubli, nga saan mo't nagpakpakita. Pinutid na pa'y amin a komunikasyon niyaw. Nako, parang something wrong Istus, kasla sa bahali man nanti agtartara iti panunot mo, Manong Dario. Awan met. Uray siya ka mas dawak man. Maburbur tiyanak unay kinikait. Nang runa itikas jay akino na tiikit na. Pinanawan na ka. Sana nagparparik na apulos. Pinagadal na ka. Iti anya agapaw. Day tangarod kat. Adwa talaga ti saludsod ko. Iso ang masapo lang makasaritak ni Kate. Wen angam ti parikot nga road, no sa dino ti pangsapulam. Aginom taman kit di Manong. Karga am ti basom, tag-cheers ta. Ay kawan na, day talagayam. Speaking words of wisdom, let it be. Nag-imasan. Mayat ti lamiis na. Eric? Ha? Rona? Hala! Si kang agpaiso, Eric. Kumusta kan? Ay, kasto ya. Kasi iti sigod, gwapo lang ta. Ah? Awan dwa-dwa. Talaga si ka ni Eric. Kat, kumusta kan? Ada pimintas ka. Ay sus, irugin manan ako nak Eric. Sigudan ang napinta sa kanya. Ay, unmat kiti ha. Agam, ay, naimbag man ta nagranata dito eh. Ang mga no, mabalinti ag saludsod kon ka. Agam, agtuga ko may. Kwa. Agmay may saka ka di, wano adakat ma'am. Ay, kwa. Eric. Adan sa awag mo. Uwan nga rod. Mabit lang tasong batak ha. Hello? Hello, Rona. Umuna akon iti kotse. Ngam sumaruno ka matlada ko sa. Nakitak di pa nagsarita yung kini Eric. Pangaasim ta di mo ibagbagang agkadwata. Ha? Alarong markan, sakbay ang makadlaw. Ay, uwan. Sige. Umaya kon. Kasangsangpot mo pa ilang araw na. Ay, kwa. Uwan, Eric. Ang rumwarak matlang adagos. Ada nga min emergency. Sige ha. Baliwan tanto lang ang tiagsarita. Bye! Di Eric. Pangasim. Ibatam ko. Pangasim. Agsarita ta ko ma. Ura e pagbid lang. Di na kumamot parigada na kastoy. Awan ti amo ka nagbasulakan ka. Iso pangasim ta kasarita nak. Agsarita tayo tinalapat. Di na kumamot iwasan na kastoy. Pangasim. Oh. Ibatam nga roti makatagtugaw ka. Nakababain. Kit-kitang andatan dagiti tao dito restaurant. Nagyaman na. Apay, di ka nagpakpakita. Kalpasan ti graduation mo. Kinapay, pinutad mo amin na communication tayo dinagamit ka. Apay. Amin nga account mo iti Facebook, kan Messenger. Napukaw amin. Agraman cellphone number mo. Kanayon nga out of coverage. Apay. Anya launa tinagbasulakan ka. Ibagam ko mati makagapo. Saan adito iti pagsaritaan ta, Eric? Umuna akon arumwal. Oh, at iti number ko. Awagan na. Kat ibagak no sa dino ti pagsarakan ta.
Di mat kayat mo nga gistorya ak idi may papan iti pamilya. Ha? Dayto yun ti inururay mo akan nito. Itapay lang. Agkidawa kon iti pamakawan. Gaputaado dagiti saan ko ana ibagakan ka. Wan, pudno. Baknang ti pamilya ang nagtaudak. Mabigbigbig ti pamilya mi ijeloon yun. Nakaadal da amin nang runa iti side ti amak. Kaadwan kadakwada kat doktor kan abogado. Kinamaestra lang ti kayat ko a kurso. Angam saan akayat ni papa. Nababa ka nung amin dayta. Numaidilig ka dagiti kakasinsin ko a doktor kan abogado. Ti kayat na. Nurse. Doktor wano abogado ti alaak. Kinasaritak ni papa. Imbagak kan kwa na ti anugot ko ang mga lay ti nursing. Nulakit di ta umanugot mat iti kayat ko. Adituyak bagyong agadal. Imanugot da. Ngam iti may sa kondisyon. Mga laak itilo kalpasan ti graduation ko. Natungpal nga rin ti kayat da. Idi nagpakada akan ka nga agawin. Karabyan na day chay. Ket flight kon nga agpa-Amerika. Iti isa sangpot ko itay. Impakalay sadak adagos iti Amerikano nga anak ti kumpadre da papa. Nagpartak dagiti pasamak. Jak amuno apay ajak meten nakapagkadkad. Gapo iti da iti apasamak. Kinayat kon alipatan ti may papan kadata. Naawa na anak meten iti namnama. Nga agsabat pa'y tidalanta. Inbilin ka nga rot kini Auntie Remy. Imbagakan ko na nga isuggest na kan ka ti panagadal mo. Uray vocational course lang. Siyak tinangipat patulod iti allowance. Ken nagbayad ka dagiti tuition mo. Isong ay parupamat ita kanya, kasta ka di. Nga utang ko kan ka ti amin. Saan nga iti kasta, Eric? No amom la kumano ka sa no akmat anasaktan iti kastoy anapasamak. No amom la kumano ka sa no ti panagrigrigat ko iti. No amom la no kasano ti ayat ko ang makaawin. Nagrigat kan nagsakit, Eric. Saan la asika? Iso apakawanan ako ma. Dakkel ti basol ko kan ka. Banag nga inkarkarok itinumano atawan. Kasano tangarudan ita? Mabalin ka di ngay sublita ti ayan ayat ta. Aging ka ita. Sikapay lang ti pitpitik to'y pusok. Sika lang ti babae nga inayat ko. Kate. Pakawanan nak, Eric. Nga madan sa baling agtagi ko iti puso. Ay ayatam ka di. Wan, Anya. saan anarigat nga ayatan ni Blake? Kinapod nun, adu dagiti ugali ang nagpadaan nyo. Nasingpat, managayat, naasikaso, kanjali. Iso ang nasursurok matlaang nga inayat. Uray jak kayat ididamo. Nalaing matlaang ako mantakan ag gitara. Anyan ti kastoy agasat ko. Di mo ay ayan ti bagim, Eric. Nataer ka. Malaksid iti dayta. Nasingpet ka pa'y. Amok nga adan tumatlaang masarakam a babae. Nga iso ti mangayat kan ka itinapod na. Kate. Amom ka di Carl Eric, timpanagan ko iti anak mi kini Blake. Anya. Juan, babaen kan ko na. Sila lagi pagtalatakan ka. Kat ulitak manan kagki daw iti pamakawan kan ka. Awanan ti mabalin ko. Anya nga rod. Kat adamatan agtagi ko iti pusom. Di ka madanagan. Napakawan kan.
Kanaklo nagtigasat ko. Barang itisan ngagbayag. Kat masarakak matan ti babae para kanyak. Agyamanak, Eric. Kat pagyamanak unay ti pamatag nga impaay mo. Iti panawan nga daak iti sidong mo. Awan anyaman na, Kate. Kaya't ko lang ay baga amin dagijay. Kat po no? Ngamin, inayat kan impatag kay di tikas taunay. Kat pagyamanak mati pamatag nga impay mo. No pa'y nabayagan dahil di apasama ka. Agtalay na tulat tati lagi piti puso. Ken panunod ko. No panpanunutek kasla imposible. Ti amok idikat kadagiti pelikula laang amabuybuya, dagiti kinaistrikto dagiti parents. Nang runa ti panangiasawa da kadagiti anak da, kadagiti anak ti kompadre da. Nang runa ti ibagbagada, nga ti baknang ket paralaang kadagiti padada, abaknang metlaang. Ngampun no gayam amapaspasamak met iti pudpudno abiyag. Sangapulo atawan metten tinapalabas manipod daydi apasamak, ngem na lang to paylaeng iti lagip ko. Nang runa ita tatsyempo manen ti panagbeng nga ditoy bagyo. Isu ngamin ti pagaayat ni Kate apagpaspasyaran. Ijay session road idi ti kaykayat na apagtamtambayan mi. Kamaudyanan na nasungbatan matlaangan dagiti saludsod ko. Naragsakak para kinkwana. Ngamin amok a naragsak matan ni Kate iti binukal na a pamilya. Nga oray aging gaita kat baruak paylaang. Iti agdama kat addaak dito'y Japan nga agtrab-trabaho. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Kat agyaman ak unay iti anos mo anang yornos para iti pan nakaidrama na. To'y pagayam mo, Eric. Ken ka pagayam, Eric. Daytoyan jay kunkunada a pinagtagpo pero hindi tinadhana. Adalat ta jay kunaan tayo nga sayang, ngamin saan kayo ang nagkatuluyan. At least naaddaan kayo iti kunada a closure, kat nasungbatan met dagiti saludsod mo. Naragsakan ni Kate iti sidong ti sabali, isong ag-move on kametten pagayam ko. Mamatiak a masarakam matlaang ti babae a kagasatam. Alakastan pagayam, Eric, kat pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Hello manan kada kayo amin papagayam. Adtoy manan di pagayam yo Freya Simsim amangak akam kas Miss F. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Sakbay ti amin, kablaawan kayo man pa iti naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Sapay kumata adda kayo iti nasaya at akasasaad, sa dino man a lugar ti ayan nyo ita. Ti pakasaritaan nga inta ikan biyag ita, ket manipod kani pagayam tayo nga Eric. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, awagan na kumalatan iti Eric. Tubuak ti Mountain Province, ngam iti agdamakat addaak dito'y Japan. Adu ti mangibagbaga agwapo ak kano. Jakmat paglastog, ngam talaga nga addamat langak ama ipagpanakal ko.
Malaksid iti dayta, nalaingak pay nga aggitara ken agkanta. Isu na laeng ta sa anak a nakaadal. Construction ken panagsukay laeng iti daga wenno panaggarden ti ammok a trabaho. Naawisak met a nagsurat gapu ta kayat nga ibinglay ti nagbalin a padas ko maipapan ken ayat. Sangapulo atawan metten tinapalabas ngem na lang tupay laeng iti lagip ko dagidi a pasamak. Ket tapno nalawag ti amin rugyak nga roden ti agsalaysay. Eric, talyaw ka man na talyaw ditan. Ah? Ni Manong Dario man. Siyak man tinakita mon. Kasano, ket kasla siyak ti marigrigatan iti kanayon nga itatalyaw mo iti kalsada. Matiritir pa yung tatanggad mo iti katatalyaw mo. Anya? Unay kita matiritirin, Manong. Saan man? Amo ka. Dapat padaanam. Ni manen ading balasang. Siguro nursing student na dyan ya. Takanayon mo't ang nakapuraw ti bado na. Kayan sapatos na. Ah? Nalabit akas ta, Manong Dario. Ay kadarma mo na. Itinayta kinatar mo. Masigurado. Sumpatan na kaadagos na dyan. Anya? Sika talaga, Manong Dario, ah. Kasanong armak, kadyak pa imot amam mo. Kan may sa, mga naging gaklang iti kunkunada nga armata, bain baga. Ngamin, saan may bagay iti may sa nursing student? Tikas kanyak a construction worker laeng. Ay sus. Di mo lalang ti trabaho tayo kas construction worker, Eric. Ngamin, no awan tayo, awan mo ti may patak derapasdek. Pagadalan, wano, nagiti pagtrabahuan ti nurses. Iso adi mo parigatin taba game. Amamom da dya balasang. Kalpasan na. Damag madagos na Danubyo na. Tanwawan na ke armamaun. Agyaman ang iti panang itulod mo kanyak dito'y dagos ko, Eric, ha? Ay, nagdagsento mo nga mindag iti raminta nga awit kao. Awanan yaman na, Manong Dario. Ay, dumanon ka di taon nagatag kapita pa'y. Ay kwa, Manong. Into maminsan ton, tadapay ngamin pagnak ita. Madakan ka. Ay, huwag kayang. Di mo't kunam ngagbirbiro ka iti mabalin mo apagabangan. Tiyam mo kitada dua silid abakante ditoy. Uwan ko nga, Manong. Angam saanan. Anusak pa lang ti makipagnaid iti ayan daw litag ko. Sayang ti pagabang ko. Sa bagay, tulakit ditawan parigot iti ayan ni ulitag mo. Nasaysayatin na makipagnaid ka kankwana. Makaminos ka pa talaga. Uwan, Manong. Timot landlid iti sumungat. Adakadwana. Mga nuday ta tinakaala iti ibagbagak abakan ti asilaid. Ha? Manong Dario. Kita. Kasla pamilyar ti babae. Ha? Timot babae ka na yun alumabas iti pagububrahan tayo. Isong magpaisaw. Ni Madam White Liday. Naimbag nga oras mo, Dario. Ay, kastamat kan ka, Madam. Adamat ka, Duam. Agbirbiro ka dimot iti pagabangan na. Apagusto, at dapay may sabakante. Uwan, Madam. Agbirbiro ka. Kat ala akong ti bakante asilid. Na. Ading, tulungan kan. Han? Tulungan kan. Siya konti mangibagkat ititimba. Han? Sige, kat agyaman ako unay, Manong. Awanan niya man na, ading pintas. Kate ko namlatakan niya akon, Manong. Okay. Ay, panagkunak kat agkatawanan talaeng. Iso kidawag nga awagan naklatan iti Eric. Okay, naisati ko nam. Kabarbaro ka kadimat aborder dito, Eric. Ay, uwan. Naggidan talaga ngay makar iti na panalawas. Okay. Ay, sige, tagdigo sakpay.
Alas 8 nga minti klase. Ang mga numaladawak. Sige. Pakaragsakak, ti panakamamukin ka, Kate. Wow! Ah? Nagbanglumat tan. Makapabisin. Anya nga deta ilot-lotong, Eric. Ako pinakbat. Ay, wow! My favorite. Oh, talaga? Paborito mo ti pinakbat? Wan. Iso nga minti kanayon nga iluto ni Mami. Tunggal agawid ak ijay laon yun. Mabitang atay, mga laka iti si Daam. Ay, wow! Nagbanglo at talaga. Agyaman na ka. Awanan yaman na, Kate. Adapay naluto ngayon na, boy. Mga laka, amok adi ka pa'y nakaluto itiin na, boy mo. Sige man nga ron. Amangan nga min no nabang lesson ginabatik itay agsapa. Kat agyaman nakmanan, Eric. Ha? Awanan yaman na. Basta si ka, Kate. Ay, wow! Nagbanglumot tantay pinakbat mo, Eric. Ay na, makapabisin talaga, Eric. Ha? Sika talaga, manong Dario. Pinalpaliw nakman ako na. Bilibak mat iti diskartim, Ha? Ni, anya diskartim ay bagbagam manong? Napaamo mat adagos di balasang. Amo na ka di nabayagan na pagpanpantasyam. Shh! Tangiwat mo manong Dario. Nagloko kan. Anya pagpanpantasya na sasawam mo't. Amangan no da makangag. Kat sa balti pan nakahawat da. Ibagadan tokid din aman niya kisak. Sa bali talaga no nataerte may sa lalaki anya. Babae ti kumawiwit anya. Anya? Kahit arma mo na. Di ka kapoy-kapoy. Amangan no maunaan da ka pa iti sabali dita. Dahan-dahan lang manong Dario. Diyak pa'y nahala ti husto arik na. Amwag pa'y mat ti husto akababalin na ay, agawaan po naman dun. Di kag bayag-bayag. Ay sos, iti day diya kinapintas na. Imposible nga awan agar aram ken kwa na sa balay. Una amitan, sakbay amala daw ti amin. You wake up in the sunless light. Wow! Di lang pala magaling magluto. Singer na. Gitarista pa. Guwapo pa. Kaya saan ka pa? Kay Eric na, ha? Ayos Una, kasla nakapackage at 3-in-1. Anya? Ay, uwan gaya, Kate. Agin inom ka iti harat? Uwan wine? Yup. Any kind of whiskey. Huh? Mabalin matlat ti hard drinks. Gilbis. Pwede. Uy, ayos Mahilig akmat nga ag-night out. Chill-chill lang. Karkaro no stress ak iti studies ko. So, go tayo sa Gilbis tonight? Yes, why not? Game! All your ages, all your perfect imperfection. Give your all to me. I'll give my all to you. You're my end. Agpakaturog kayo man, Mat. Saan kayo nga ubingan tapno alanawaan? Pasado alas 10 itirabe Kitaan nyo matbasit tanay makadisturbo kayo man. Pasensya kayo nante. Sorry. Ay nga ngay, kunak ngamin kan kaadi mo pigsaan tagkan. Sorry naman. Kasi katirigat na. Nagabang lang na tao. Sagat plywood lang ti divider. Ultimo karatikit ti katrigat mangag. Ano? Sika talaga. It's the end nga roden talaga. Sa susunod na lang ulit. Oo na. Anyan. Bitin ti ininom ko. Sana bale, adupay matyal daw. Maturog tan.
Itikas na, masapat ang mariing inton bigat. At dapat trabaho, at damat klase. Anya pa ngay. Uwan na. Ket agyaman akmanan iti oras mo, Kate. Okay, awan ang yaman na, Eric. Agyaman akmat iti oras mo. O sige, rumor kan dito'y silid ko, tamaturog akon. Apaw, ay! Naimasan yung sakit iti nagtagay di rabi, Eric. Mayat nga roti kakantaan mi. Edi kwan, adamot din nagtugtog iti diding. Ah, ay kit na disturbo man nga roden ti diskarte Uwan na manong. Apay nga main nga ijay kay payan haginom. Rimwar kay kumalata. Amoy umot abawal tinariwawa iti boarding house. Ay, uwan nga rod. Sayang talaga. Angem sana bali. Rumor kami inton sumaruno. Iti kasta, awan ti disturbo. Kan madisturbo. Kang ronahan ti amin. Saan kami ama disturbo? Ay ketuan na ngamin. Mapan kay agpasyar iti lugar nga da silaw-silaw na. Naimbag nga oras mo, Eric. Kastamot kan ka, ma'am. Di ako nagpalpalikaw pa'y, Eric. Ha? Kana kakamis mo ni Kate, ang mga nudi mo amo. Ha? Nadlaw ko ti kinadagkat yo. Adda na kaibaga kanyak akanayon kano ti panaginumyo iti ayan ni Kate. Ako, ma'am. Kitaan yo di yo kumaunay. Nang runa iti rabi. Ngamin makadisturbo kayo kadagiti karro pa. Amoy mat asimple laang to'y papaabangak. Kas makita mat. Plywood laang ti divider na. Tanangan nyo kumadagiti gargaraw yo. Nang runa kat common ti banyo kan kusina. Madam. Jak ipagal ti panagsinengad jo iti kanakak. Ngam itapay laang, ibaga kon daytoy ken ka, Eric. No kasano ti kinaistriktok, adayo istrikto ti ina ni Kate. Nang runa unay ti amana. Naikamang ti kabsat ko iti pamilya dagiti abogado kando Dr. Ijay La Union. Baknang ti pamilya anak kaikamangan na. Iso ati kayat da kat makaadalmat ni Kate. Madam. Iso apang nga asim ta di mo disturbuan ti kanaka. Jak kayat alaksidan ti pamilya na. Gapulaang iti awan kas-askan na abanag. Rugyak ka din ti agpalitada manong Dario. Nalpas ko na tinimpla ti siminto. Nakiwar ko. Ay apaw. Sa bali talaga mat inspirado ti may sa atao, right? Ha? Ay kat simpre manong. Angem, aguray ka man. Sinong batan na kan samot ni Kate? Ha? Pagkuna mo nga manong Dario. Ay, so, si bagam tipod no. Nobyam ka din ni Kate. Sa bali kahit tingursiit mo ita. Madlawan na ragsak ka. Ken, ay na, pagatlapayag mo ti isambaw. Anya? Lukas ta, nobya maun. Uwan manong. Ay, yun, champion Iso na lang. Takam amok akanakan gayam ti mismo alan lady tayo. Ken baknang da kano a pamilya. Banag adi naman nadakdakamat. No kas diyan agis istorya kami manong. Ay na, itinagan niya yan. Awan ti baknang, uno marigrigat. Ti importante ang gininayat kayaw. Dayta, ti imulam iti panunot mo. Irek. Nagpintas dito eh. Saan ka di, Kate? Wen nga, Eric. Adda nga min makita a view. Nalamiis kan presko ti angin. Wen, saan nakas ka dagiti daduma a restaurant? Awan lang aro doon di view na. Nakapudpudot pa eh. Naku namon, Eric. Agis istoryata pa Pag-urayan ta iti order ta amakan. Si kaman ti agistorya, Kate. Ha? Kate na istoryak amin nanti may papan kanya.
Muna ko, manipod saka aging gatulo. Ah? Angam si ka, awan pa'y na istoryam kanyak. Uray maipapanla ko may ti pamilyam. Ma-stress ka lang ang istorya at ti pamilya ken ka, Eric. Iso adimon panunutan ti may papan iti dayta. Tinapatig ita kat data. Ti agdama ang mapaspasama. Anya? Anong... Eric, dayta daytoy. Iso nga awan nga rin sa bali a pagsaritaan ta no saan ang may papanlaang ka data. Oh, adaytan ti order ta. Mangantakit din. Mabisin ak una yan. Happy graduation, Kate. Sabong para kan ka. Wow! Talaga 3 red roses pa'y tintad mo, ha? Siyempre mo ta. Oh, ato'y pa'y. Anya nga dito. Wow! Kulay pink ni scarf. Magusto mo matlakad eh? Launa yan. Nang runakit in regalo ti lalaki nga ipatpatag ko. Apo, nagmayaton adenggan. Aywan gayam. Dadakkel mo kanina dagiti nang imartsakan kay tay? Un Eric, ngam nagawid damat sa adagos. Ada ngamin okasyon ije balay inton bikan. Kasta ka di? Wan, iso nga ag-celebrate ta ita arabi eh. Ngamin, masapa ak nga agpalaon yun inton bikan. Agawid kay Jilaon yun, kunam? Wan Eric, di kagdanag. Agsubli ak matla nga dagos. Kate, lukatang kumatiri daw. Ni Eric daytoy. Sana nakalak. Kate. Naglinis mo ti silid ni Kate. Awan mo dagiti kagawa na ditoy. Eric, Madam. apay, saan ka diya nagpakada ni Kate idikalman kan ka? Nagpakadamat kid ni ma'am. Ang kuna nang agsublimot la dagos. Iso ti kayat na. Agsublimot lang ditoy. Saan a pinalubusan dagiti dadakkel na. Iso nga impaalan ti inaana dagiti usar na. Inyawid dan ijela unyon. Kat agpa-Amerika matan ni Kate inton umay alawas. Anya? Aginom takit di nga aginom, Manong Dario. Agbartek taman. Ay sana. Dapat trabaho tayo itong bigat. Gusto tinainom ko. Pampaimas la iti turog. Ay, nagunang nutisin na mo ni Eric. Kaya't ko surutan ni Kate ijilaon yun. Ang jakmat amuno sa dino abanda ti pang surutakin ko na. Jakmatan makontak ti cellphone number na. Agraman ti Facebook Messenger na. In-block naksamatan. No talaga napatagkakan ko na. Pacheck ngay pamuspusan na ti amin. Tap na makontak na ka. Nga ta? Wan, mamati ka kanyak. Sapay la ko maharap ta kasta, Manong Dario. Eric, Ni, da kayo gaya, madam. Juan, iparenovate ko to'y balay a pag-ababangan nyo. Kat kayat ko ada kayo matla ang timang trabaho. Ibagam tokin ni Dario ta kayat ko makasarita. Wan ma'am. Aywan gayam, ada kasinsin kong agtrab-trabaho ijay testa. Ang mga no kayat mo ti agenrol ichay. Ibagak tatulungan na ka. Ha? No graduate ka kadagiti short course ichay, matulungan na kantupay nga agabroad. O anya, kayat mo ka di. Wan ma'am, kaya't ko lang unay. Kat agyaman na kada Wen Miss F. Nakayawanak iti kinapintas ni Kate. Isu nga idinaadaanak iti gundaway a makaamamuken kwa na jakon pinaluspusan pay. Inananusak mo't ati naggasgastos para iti panag-date me. Aging ga asinong batan nak. Tila pagbulbuludak pay idi iti motor tapno maitulod ken masundok laeng numapan iti pagadalan.
Ngamno talagang awan mabulod ko, an-anusan min ti makipilpila nga aglugan iti jeep. Kasjay tinagbalin arutin mi iti lasod ti 3 tawen a panaggayam mi. Agingga an naggraduar, nagpakada nga agawid, ngam saanen a nagsublipay. Nasaktanak iti kastaunay, nang runa kat kala at latan ti panagpukaw na. Awan pa'y pulos pang kontakak kenkwana. Manu abulan mo ti panagbarbartak ko idi, tapno ti kunak kat malipatak ni Kate. Idi in-offer ti ikit ni Kate kanyak ti vocational course nga ipapaay ti TESDA, in manugutak. Ingaad ko nga ron tinagadal kabayatan ti panagtrabaho, aging gaan nakalpasak kat nagabrodak. 6 months ti imuna a kontratak dito'y Japan. Nagawid ak pailaang nga ron dita Pilipinas tapno agbakasyon iti maysa a bulan. Kat iti panagbakasyon ko, jak ninamnamang agkita kami ka ni Kate. Daytoy nga ron tinak istoryaan iti sumaruno asurat ko, kat sapay ko ma, tapadaanan nyo ti may kadwa apasat ti pakasaritaan ti biyag ko. Tuy pagayam mo, Eric.